Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ буре ваён но кайгырон нунал. 4 часын ӵукна 1941-тӥ арын кутскиз дунне вылысь тужгес шимес война, Быдӟым ож. Ож бужыосын тунысьтымы 27 миллион пала солдатъёс быризы, 6 миллион котыр концлагерьёсын, сюрсъёсын фронт мышкын сютэм быриз. Та нуналэ быдэс Россиын буре ваён ужрадъёс чакламын. Тросэз соос пӧлысь 4 часын ортчизы ни. Кылсярысь, Ижкарысь филармония вазь ӵукна «Мы помним» нимам концерт возьматӥз. Нош Можгаын ужрадзылы дасясько на, татын туннэ ож вакытысь нылпиослы синпелет усьтозы. Нош Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын синпелет усьтон ужрадзы азьлогес ортчиз. Татын улӥсьёс 500 нимтулъёсты, быремъёсты но, улэпъёсты но кема аръёслы гожтыса кельтӥзы. Синпелет усьтон ӵектонэн потӥзы асьсэос гуртоос. Асьсэос ик нокинлэсь но юрттэт курытэк улонэ пыӵатӥзы. Куреггуртэ вуылӥз Светлана Добрякова. Алексей Волков фронт мышкын тыршемъёс пӧлысь аслэсьтыз нимтулзэ утчаса шедьтӥз. 10 ар пала вал солы бадӟым атыкай ож гудыръяку. Колхоз уж нылкышноос, пересьёс вылэ сяна, пичиос вылэ но кылиз. Колхозын валэн гырим, кизим, пусъям. Зинаида Титова но аслэсьтыз нимтулзэ ож вакытэ вордӥськем нылпиос пӧлысь шедьтӥз. Со сяна, та синпелетэ чыжы-выжыосыз но интыямын. Мынам кенаке пыртэмын, кенаке агае пыртэмын, Чайникова Анисья пыртэмын на ими, и тӥни атаймы участник войны. Таӵе синпелет усьтон сярысь Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын кемалась малпало вал ини, но коньдон шедьтыны ӧз быгатэ. Кылем арын гуртъёс вискын элькун вожвылъяськонын Куреггурт вормись луиз, 700 сюрс манет сётӥзы. Кытчы поныны со уксёез, тодмо вал ини. Котькытын синпелетъёс, котькытын усьтӥсько. Но отчын малы ке но пул вылэ гожтэм луэ, кин фронтэ кошкиз, кин фронтысь бертӥз. А фронтлэн мышказ кин тыршиз, тем более со пиналъёсты нокинлэн малы ке но татчы тодазы ӧвӧл на. Синпелетэ огъя 500 нимтулъёс пыртэмын. Отын быремъёс но, али улӥсьёс но пусъемын. Фронтовикъёссы пӧлазы ӧвӧл ини. Берло дыре паймымон ивор но шараяськиз. Татчысь Куреггуртын 47 адями оже кошкиз шуыса тодмо вал. Соос пӧлысь 39-эз быризы, тямысэз бертӥзы, но архив материалъёс возьматӥзы: фронтэ кошкемын 72 адями. Кызьы озьы пӧртэм лыдпусъёс луизы, куреггуртъёслы выль эскерон уж. Та синпелетэз усьтонлы туж бадӟым саклык висъязы гуртын. Ӟеч кылъёс веразы, вӧсязы сое, нылпиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Быдӟым атыкай ож котькуд семьяе аслэсьтыз пытьызэ кельтӥз. Куректонэн, синкылиен герӟаськемын вал со. Куреггуртын улӥсьёс понна но со туж секыт аръёс вал. Озьы но эшлыко калыкез табере та синпелет уката но зол герӟалоз. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош депутатъёс гужем каникулъёссы азьын берпуметӥ сессие люкаськылӥзы. Валтӥсь сюанъёс пӧлын туэлы бюджетэз йылэтон, гуртын выль технологиосты азинтон. Элькунлэн та арлы коньдэтэзлэн табыш люкетаз ватсаса 2 миллиард манет юнматэмын. Уже кутыны чаклам уксёлэн быдӟалаез 2,5 миллиард манетлы будэтэмын. Шаермылы шӧдскымон юрттэт вуиз федерал бюджетысь. Со элькун кивалтӥсьёслэн Москваын ортчытэм пумиськонъёссылэн емышез. Александр Васильевич кемалась ик ӧвӧл ветлӥз Москвае, нош ик вераськиз, сётӥзы поддержка федеральный бюджетысь, именно лэсьтыны сюресъёсты. И вот ми тоже Госдумаын ветлӥмы, тоже вераськимы, что дополнительно асьме элькунлы сётозы поддержка по системе Платон 200 миллион и ещё по акцизам, шуом, 400 миллион. Ӝыныезлэсь ятырзэ коньдонэз, миллиард 240 миллион манетсэ, сётыны ӵекто сюресъёсты тупатъяны. 545 миллион манет висъяськыны быгатоз выль школа юртъёсты пуктыны. Ог 150 миллион манет гурт удыслы. Со азьвыл люкаськем пунэмъёсты ворсаны мыноз. Нош азьланяз гурт удысэ выль технологиосты пыртыны нимысьтыз ӧрен уксё висъяськыны кулэ. Сыӵе воштонъёс юнматэмын гурт возёсэз азинтонъя элькун катэ. Азьло 300 центнер с гектара кубиста басьтӥськом вал, и туж шумпотӥськом вал, туж трос со шуыса. Али уже 1000 басьтӥськом центнер с гектара, да? И со тоже не предел шуиськом. То есть али технологиос уже сыӵе лэсьтэмын ни, что соосыз применять можно, себестоимость уськытыны, и мед со доступный продукт луоз мед адямилы. И, естественно, прибыль но будоз. Туннэ сессилэн ужан радаз кадръёсын герӟаськем ужпумъёс но вал. Ӟырдыт вераськон пуромиз Рафис Касимовлэсь кандидатуразэ элькун кивалтэтлэн тӧроезлы промышленность удысъя воштысез эскерыку. Нюлэс возёсъя министр толэзь ӵоже та ужез быдэсъя ини. Но юнматон понна туннэ солы депутатъёслэн кӧня ке куаразы ӧз тырмы. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын улӥсьёс шуныт понна азьвыл сямен ик коньдон тырозы. Та услуга понна дун быдэс арлы люкемын луоз. Вераськон ӝутскиз Россия кивалтэтлэн коммунальной услугаосъя радлык сярысь пуктэтэз ужамысь дугдэмен сэрен. Уж кагазлэн кужымез быре туэ, 30-тӥ инвожое. Соин ӵектэмын вал дун тыроно услуга сётэм бере ик. Озьы бадӟым платёжкаос вуысалзы шуныт сётон вакытэ. Нош гужемзэ пусъем лыдпус отын трослы ичи луысал. Но та малпанэн элькун кивалтэт соглаш ӧз луы. Таӵе воштӥськон шуныт сётон вакытэ платёжкаосты вормонтэм карысал, пусъё кивалтэтын. Тужгес но секыт луысал пенсие потэм арлыдоослы. Соин тырыськон радлык азьвыл сямен кельтэмын. Тазалыкез утёнъя министр вазиськонэн потӥз: эмъяськонниосын эрикрадъёстэс тӥяло ке, шыпыт улоно ӧвӧл. Эмъюрттэт басьтон дыр юнматэмын, пусйиз Алексей Чуршин. Кылсярысь, дун тырытэк МРТ ортчытыны толэзь, стационарын эмъяськон понна 30 нунал возьманы кулэ ӧвӧл, 20. Нош педиатр яке терапевт доры сюрыны луонлык кылдытэмын луыны кулэ одӥг нунал куспын. Ваньмыз та уг быдэсъяськы ке, вазиське экранъёс вылын сётэм телефон номеръя. Чакласа потоно нылпи шутэтскон интыосты. Таӵе куронэн вазиськиз элькунлэн тӧроез. Герӟаськемын со Карелиын луэм шуэрес учырен. Александр Соловьёв пусйиз, та ужез арня пумозь быдэстоно. Дышетонъя но тодосъя министерствоын верало, шугъяськонъёс вань, тросгес соос герӟаськемын ӧнерчиосын. Ваньмыз сямен вожатойёс студентъёс, но соосты нимысьтыз вожатойлы уг дышето, та ужпум сылэ Совето Союз куашкам дырысен. Министерствоын оскытӥзы, ужпум одно ик ӝутэмын но эскеремын луоз. Вераны кулэ, та дырлы шаерын пӧртэм пумо 700 лагерьёс ужало. Одӥгез соос пӧлысь «Православие смена», со вакчи, вить нунал гинэ. Лагере вуэмын быдэ вуымтэ нылпиос. Вӧсяськон кылъёслы пиналъёс дышемын ни, ваньмыз сямен черкъёс бордын усьтэм арнянуналъёсы ужась школаосы ветло. Нош лагере быдэс Удмуртиысь 70 пиналъёс вуэмын. Сменаос гужем сяна радъямын луо толалтэ но. Вуо шуг улон югдуре сюрем нылпиос но. Но татысь педагогъёс пусъё: ми соосты воштыны ум тыршиське. Пиналлы уг кельшы ке, келяськом дораз. Но сыӵе учыръёс трос ӧвӧл. Дышетскем бӧрсьы нылпиос шудо. Уго татын но, мукет лагерьёсын сямен ик, валтӥсез — шутэтскон но дырез пайдаё ортчытон. Бесермянъёс но соослэн сям-йылолъёссы. Та пумысен вераськозы элькунысь пичи шаертодосчиос Балезино музъем вылын. Туэ уйпал ёросэ экспедицие вуылыны малпало дышетскисьёслэн 10 командаоссы. Соос вӧзамы улӥсь калык сярысь тодон-валан люкам сяна, визьзэс сынась шудонъёсын асьсэды возьматозы. Озьы ик пӧртэм спорт амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Ува ёросысь нылпиос экспедицие куатетӥзэ потыны малпало ни. Азьвыл басьтэм вормонъёссы соослы зарезь дурын шутэтскыны луонлык сётӥзы. Туэ кылдытэм командае куатетӥ но сизьыметӥ классъёсысь тямыс пиналъёс пыризы. Кыӵе мар, кыӵе соослэн культуразы, кыӵе традициоссы, кыӵе шудонъёсын шудо, кыӵе сямъёссы соослэн. Бесермянъёс отын вань. Соос, пиналъёс уг тодо на ик. Куинь нунал сылком, возьматком конкурсный программа, а сэре мыном ини Балезино ёростӥ, тодом, кыӵе гуртъёссы вань, кыӵе, малы соослэн сыӵе нимъёссы, топонимикаез кӧня ке тодом, сэре тӥни сямъёссэс, йылолъёссэс. Удмуртиысь теле- но радиовещание 60 ар тырмонзэ пусъе. Туэ сӥзьыл ик «Мынам Удмуртие» кылдэм дырысен 15 ар луоз. Та кык быдӟым юбилей пусъёсты «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания бадӟым вормонъёсын но азьланяз эшшо паськытгес малпанъёсын пумита. Туэ гинэ но трос лэсьтэмын. Кылдытэмын «Удмуртия» телеканал, со кабель ёзъёс вылын уй-нунал ӵоже ужа. Радиоын выль передачаос усьтӥсько, телерадиопрограммаос арлы быдэ сямен Россиын но дунневыл вожвылъяськонъёсын вылӥ дунъет басьто. Кык бадӟым юбилей пусъёсты но «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания ужаса пумиталоз. Соку ӵапак выль сезон кутскоз. Трос малпанъёс но ӵектонъёс, соосты одно ик улонэ пыӵатыны тыршом, оскыто «Мынам Удмуртие» компанилэн кивалтӥсьёсыз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.